Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 2 dap ba, masat 20 dap nawng dap dung ginra, Najet Hkauna pa mayan shamu shamawt hkawm ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 116 hpung ni kawn, December 10 ya shani hkying 11 minit 30 ya ten daram hta, makau grup yin de laknak kaba ni gap shadam ai majaw, ginra masha hkra hkala hkrum ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap n-gun 40 hpung ni gaw, jahpawt daw kaw nna, Najet Hkauna pa mayan shamu shamawt nga kayin hkawm ai hpung ni rai nna, salang nding tang a hkauna pa kaw nna, 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba si lahkawng lang gap dat ai hta, Hkinru pa, salang, Hpawa Sen Gun a namsi sun kaw wa hkrat kapaw ai majaw, asak masum ning re ma kaji langai hte amyu shayi kanu nu marai lahkawng hkra hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. Hkala hkrum ai asak masum ning re shayi nba Pan Htoi gaw, du pawt kaw laknak kaba hkyep hkra hkrum nna, jan Nhkum Hka Tawm asak 55 ning gaw, magyi kaw hkra ai hte, jan E Hkai asak 29 ning gaw, baw kaw hkra hkala hkrum ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Hkala hkrum ai hta, jan Nhkum Hka Tawm gaw, Samaw kaw na rai nna, Hkinru pa na salang Hpawa Sen Gun a namsi sun sin ya ai hte, jan E Hkai mung Myitkyina Rambu kaw na rai nna, namsi wa mari hkyawt ai jan re lam, ya aten hkra hkala sawng ai lam grai wa n nga ai re majaw, tinang a nta de wa nna tsi tsi hkam la nga ma ai lam mung matut sagawn chye lu ai.